Berjumpa lagi dengan aku Jahe di program Heboh Banget, Pasti Heboh. Viral sedang asyik camping, tenda pria ini terbang ke udara ditiup angin. Camping atau berkemah merupakan kegiatan yang banyak dilakukan demi melepas penat. Alih-alih berhasil sejenak melupakan beban, seorang pria belum lama ini justru mengalami hal tak terduga. Tak seberuntung teman-temannya, tenda milik pria tersebut terhempas oleh angin kencang. Momen itu berhasil terekam sebuah video viral yang berhasil membuat siapapun heran. Melihat tendanya terhempas angin dan terbang di udara, pria itu hanya bisa tertawa, sesekali dia tercengang seolah merasa heran atas momen itu. Ia pun hanya bisa meratapi sekaligus merelakan tenda miliknya, tak lagi bisa kembali, sementara salah satu temannya begitu menyayangkan karena harga dari tenda tersebut mencapai Rp700.000. Momen pria tersebut sontak berhasil menjadi sorotan warganet. Banyak dari mereka yang tertawa sekaligus merasa heran mengapa momen itu bisa terjadi hingga memaparkan ragam komentar kocak. Hilang gua 17.000. Tunggu dek, lihat dek di mana di jurang. Terus saksikan dan jangan lupa follow dan subscribe Facebook, Instagram, dan YouTube Banjarmasin Pos agar Sobat Bipos tidak ketinggalan info menarik dari kita. Sampai jumpa.